Diphu Member Hostel athengno along Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimupon. Pini Thangthang niphai 28 arni adap porphai 8 apor malom pen Diphu Member Hostel athengno Ru Semson Sing Ingti akumlin along ingdeng 74 Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimupon pado. Bangso along alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey lapen anparta MLA, EM, MAC atum chetongdun rinti. Labangso kachikimo katalonpon along Karbi Anglong adhorom tin aphan ta phaponsi Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo adhorom tin penta chikimodun. Lasonsi Karbi Aron Barim, Karbi Christian Aron, lapen Karbi Lokhimon Aron, lapen Karbi Anglong arlo kedo kaprek kaprek adhorom atum penta chikimo Ru Semson Sing Ingti aphan chikimodun. Adunthu bangso kachikimo along thihek pen Semson Sing Ingti akai alamo Karbi Anglong Autonomous Council along Secretary CEM Taro pensi Ru Semson Sing Ingti akai alamo aputhak lamthe jaipon. Adunthu MLA Bidya Sing Engleng lapen MP Horen Sing Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang penta lamthe jaipon. Anparta ingdeng 74 Ru Semson Sing Ingti karli arni chikimo asai along klimsomar atum aphanta Semson Sing Ingti amohor kihi kachepate asai sitame padopon. Diphu pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Engkur Sing Ingti asar ke. Semson Sing Ingti ke asopo Engkur Sing Ingti, asopo adabang abang lo, lapen ke Engkur Sing Ingti kachevan abang ke lake Assamese pi Madhavi Ruth Barua. Madhavi Ruth Barua pusi alangli ahem aso. Tadi Semson Sing Ingti Golaghat Mission High School pensi alangli matric pass lo, lapen ke alangli school amen ke Bezbaruah High School pulo. Alangli degree ke, degree ta hadak pen iklo lapen teachers klem na. Teachers klemsi, master akam klemsi alangli study la teachers akam klem mo mo si alangli lo kacharli lake Cotton College. Haladak Cotton College, lapen graduation, iyan ke alangli, maya ta thanlo, tinggal lo ta thanlo, Merchant College pusi alangli. Alangli sub inspector ta klem na, Karbi Anglong. Klem nang kenan klem mo mo si la hoi long mata thanlo, repeat tu na nama lo. Alangli Karbi atum ta methang district do, methang elam eki do. Emethang epinjeng sumpot pen chenglok elam eki etemo, edhorom sok choklim angton dola. Lasi alangli alangli hangnang lapen district ilitum hangnangji, methang district do nangji pu mathasi alangli Sarsing Teron, Langkung Habe pura buku, Karbi Adorbar nangsenglo. Laso pen ke alangtum district hanglo, we, Singtaro ke tanglo. Lasi, independent kelong ke, Bharat swadhin kelong 1947. Ningkan phli aphi abang ke, Karbi Anglong tame, district. Halaso ke United Mikir, United and North Cachar Hills. Mikir Hill District pusi ilitum aphan la, laso nangpilo, ilitum hanglo longlo. Ta, halaso kelong ahut ke United and Mikir Hills, North Cachar Hill, Mikir Hill District pu ahut abang ke, so abang ke, Semson Sing Ingti abang ke, laso pirthe pen chi-o nanglo, alangli arnam plang nangkoklo. Lake alangli so pirthe kedo ningkan 38 an si alangli dunlo. Lapen pini, ningkan ko pini, 28, laso chiklo, February chiklo abang ke alangli laso pirthe pen chi-olo arnam planglo. Lasi alangliphan ilitum chikimo me done. Je ilitum laso district kelong abang ke Sixth Schedule district. Laso Sixth Schedule district ningkan, kaita ningkan district. Oldest Sixth Schedule district in India. Lapen ke largest Sixth Schedule district in India. Non tame neli pu arti kaita. Ilitum ke Te Goa pen nelitum a-district ongmu, Sikkim pen nelitum a-district ongmu, lapen ke Tripura pen nelitum ongmu, ilitum ke 10,434 square plus. Non neli pa-survey thailo, ningkan kethom pen, Revenue Department, EM Amarsing Tisso kehai aphan hukum pi pen, ARO atum pen chingvai chingsai pen, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, inter district, lapen inter state, la adui ahoi pa-survey pen non ke ilitum Karbi Anglong ke 11,000 plus, nearly 12,000 square kilometer lekai. Nelitum along itu Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong. Lasi pini ilitum chikimo mete one, kali chikimo me nangji, lapen ke hala alanglitum cherap rapet, klem rapet. Mo ta thanlo, Langpung Habe, Sarsing Teron, Karbi Adorbar Amei phulo, alangli konchun tanglo Semson Sing Ingti. Lasi penang mate nelitum Karbi Anglong Autonomous Council isi along ta ponji, ke Sarsing Teron, Karbi Adorbar Amei phu, alangliphan tame Semson Sing Ingti aphan nelitum kachikimo ason, alangli kharjong kaike amei thirvet pen sini ason rengdok rengni, rengdok rengni kedolongji aphan ason thakthak si Sarsing Teron, Langpung Habe aphan ta nelitum death anniversary lapen birth anniversary la hini amahang kethek lapen laso pirthe pen kedam, la hini abang ke nelitum, la banghini abang itum aphan ke kaike tame itum chikimo bajing lapen talon pon ranging Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lasi neli ningje avelo, non kape asai angteng adolang. Lasi Ru Semson Sing Ingti alangli kharjong kaike tame sining angsong rengdok rengni kedolongji aphan neli Hemphu Mukrang Pi Rasingja aphan chorong si neli lamthe ta pajir-ik pabor kardom.